Чапсых книга Таштып аймаанда пу тусха читіре хайраллалған. Ӱр ниместе аны Хакасиядағы Росреестр чыындызынзар пирібіскеннер. Ол 1922–24 чылларда пазылған. Аны орындағы чирні синнеҷең ус Солдатов фамилиялығ кізі тимнеен. Пасханы уғаа оңарылысты хығырарға ой. Сағызын чаҷынға ипти салғаны хоостыра ол тустағы законға пик тудынған кізі тіп сизінерге чарир. Таштып чирінде чуртаан чонны, оларның тураларын паза чирлерін пічікке прай киріп одырҷаң. Сӧбіредегі кізі санынаң чир сині кӧні палғалыстығ полҷаң, аннаңар чон чағын туғаны ӱреенін часты тутчаң. Солдатов прай 3000-ға чағын чуртағҷы паза 333 тӱнік санап салған. Пу танығлар Таштыптағы волостьта чир чыындызын ипти апарарға, чир кирексіпчеткен сӧбірелерні ілезіне сығарарға хабасхан. Оларға офицерлер Казьминнің паза Серебредниковтың халған чирлері пирілгеннер. Чыып алған искіріглерні Солдатов прай таныхтап одырҷаң. Сарғыл парған чаҷыннарда кӧп чапсых нимелер тоғасча. Росреестр мынаңар тархын пічиин наҷылап саларға пӧгінче.